Aníke rehasátei, che raha'arõ sapy'aitéta itykua ko che ka'ay. Amombe'úta ndéve ko árape mba'épa he'ise peteĩ ñe'ẽteja mbotovéva. Ha'évo aníke, animo'ãke, ani, tove, nahániri, ni. Ko'ãva ha'e ñe'ẽteja mbotovéva. Mba'épa ha'e pe hembiapo ombotove pe ñe'ẽtéva ojeipurúva hínape? Ikatu ja'e ñe'ẽteja mbotovéva ha'e pe ñe'ẽ omoneĩ'ỹva ñe'ẽtévape. El adverbio de negación es lo que se opone al verbo. Niega la acción o interfiere en la acción. Castellano-me ikatu ja'e Verano-ke. Castellano-me ikatu ja'e No, no dije eso. Nunca te mentí. Jamás volveré a tu casa. Ko'ã ha'e hína adverbio de negación. Oiméramo og̃uahẽ porã peẽme ko'ã tembiapo mbo'epy ñane ñe'ẽ guarani rehegua, pemoĩ peteĩ korasõ, pembohasa ko ta'angamýi ambue tapichápe ha peju che rapykuéri. Animo'ãke nde rejúi che rapykuéri.